Online shopping with ShopSave. Download the Amcash app now or visit mlulier.com to learn more about it. Shop smart. Sell safe with ShopSave. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kumusta kayo? Nayatin mi nga papagayam ken kakabsat mi ken Kristo. At ti manen ti programa tayo ti Isuro ti Biblia. Ti Isuro ti Biblia nga programa umay kumablaw kada kayo. Kastamit to'y pagayam ken kabsat yu ti Apo, Brother Edgar Corpus, manipod iti ili iti Sulsuna, iti Church of Christ Sulsuna. Kumablaw kami kada kayo, eten mi nga papagayam iti naimbag kinagasat nga malaymiyo amin nga sangapada. Kahit sapay kuma, adda kayo nga patuloy nga sumubaybay iti programa tayo ti Isuro ti Biblia. Tapno patuloy tayo nga makapaginadal manin kadag iti nabalitukan nga sa ti Apo, iti daytoy manin nga malem iti Domingo. Ti programa nga Isuro ti Biblia, ipapay kada kayo ti sibubukel nga Churches of Christ New Testament. Ti Iglesia ni Cristo iti Baratulag. May lasin nyo dahito yung iglesia, beten ti panagaramat na iti maysa nga tinapay, maysa nga kupa, ken tubog ti ubas, iti panagkomunyon, ken kastamit nga isursuro na nga Diyos ni Apo tayo nga Jesucristo. Dati programa sumangbay kadag iti nadayaw nga pagtengan nyo, beten iti istasyon tayo, RPN DCRL, Radyo Ronda Batak. Imat matunan, ni station manager tayo, Mr. Rod Sadjan. Iti biyang ti technical control, makatkadwa tayo manen iti dayti nga malem, ni Engineer Mark Angelo Asuncion. Happy viewing kadag iti kakabsat tayo, nga dan nga mang subsubaybay kada tayo, iti Facebook Live tayo. Happy viewing sa mga kapatiran natin, sa si Brother Charlie Bulito, sa Taytay Rizal. Kumusta kayo dyan mga mahal na kapatid kay Kristo? Happy Lord's Day. At sa hipag ko si Ate Shane Celiesa sa Palawan, sa Puerto Princesa. Kumusta kayo dyan, Ate Susan? Lahat ng mga kamag-anak ng asawa ko dyan, kumusta po kayong lahat? At kay Sister Eva Garcia, happy viewing Sister Eva. Kay Brother Nestor Hara, happy viewing Brother Nestor. At kumusta kayong lahat mga mahal na kapatid kay Kristo, saan mang dako ng ating bansa. Alam kong marami tayong mga kapatid na sumusubaybay sa atin, at kahit sa ibang bansa, mga kaibigan at kapatiran natin na sumusubaybay sa ating programa. Happy viewing sa inyong lahat mga mahal na kapatid. Sana ay i-like at i-share ang ating programa para marami pa ang mabenepisyuhan sa mga salita ng Diyos na itinuturo natin sa ating programa ti Isuro ti Biblia. Alawin na yaten mi nga papagayam intayo nga ruden iti paset ti Santo na surat. Tapno patuloy tayo nga agadal manin kadagiti nabalitukan nga sa ti Apo. Para sa mga kapatid natin na hindi nakakaintindi ng Ilocano na sumusubaybay sa atin, i-take note nyo na lang po yung mga verses na ating gagamitin. Sa susunod, sisikapin nating sa ating pambansang wika, sa susunod na ating pagprogram, para naman maintindihan nating lahat. Ang topic na ating pag-aaralan sa hapon nito, mga mahal na kapatid, pinaulwak iti kunana iti kastoy, tinaimbagadamaq para kadagiti na espirituan nga bibiyag tayo. Ang magandang balita para sa ating mga espiritual na buhay. Ito po ang topiko na ating pag-aaralan sa hapong ito, mga mahal na kapatid. Awan iti sabali nga tarigagay, iti maysa nga tao, ay iten nga papagayam. No di iti makangeg ken makaawat
iti naimbaga damag. Ket tumabalin awan kuma DJ dumteng damag nga saan nga nasayat. Wenno DJ kuna tayo nga dakis nga damag kadagiti bibiyag tayo. Gapo ta numakawat tayo, makangig tayo iti naimbaga damag ay tenmi nga papagayam. Ipaay na daytoy iti ragsak kadagiti rikna tayo, ragsak wenno rag-o. Gapo ta ipay na daytoy iti kinaimbag wenno pagimbagan dagiti bibiyag tayo. Kas pagarigan ehemplo tayo ay tenmi nga papagayam. No makaawat tayo, makangig tayo iti naimbag damag, DJ damag nga timaysa kadagiti nasinged nga kapamilya tayo ket nakagunod da iti panagbalaygi wenno DJ kuna tayo nga achievements datayo nga kapamilya datayo ti umuna nga agragsak kas pagrigan DJ anak tayo nga inkarigatan tayo nga pinagadal tapno iti kasta maragpat na met DJ kayat na nga ragpaten DJ rapap na ket naturpus na dayta nga nabalaygi dayta nga adal nga inadal na datayo nga naganak iti umuna nga maragsakan gapo ta para dayto iti napintas nga masakbayan dagiti anak tayo nga isu dayto iti pakaseknan unay dagiti adu nga tattao DJ para iti napintas nga masakbayan kang runaan na dagiti anak tayo ay tenmi nga papagayam. Isu na laeng ta adda iti DJ kuna tayong may bilang nga kapintasan kay imbagan nga damag. Nga isu daytoy kumati adadda nga tarigagayan iti tao. Nga sumangbay when sumangbay iti biag na. Daytoy nga may bilang nga kapintasan nga damag, na imbaga damag, ay tenmi nga papagayam. Nga daytoy ket na imbaga damag para kadagiti na espirituan nga biag iti maysa nga tao. No para iti na espirituan nga biag tayo, daytoy nga na imbaga damag, daytoy ket may pay kadagiti masakbayan dagiti karkarwa tayo. Naladingit ko na tayo, gapot at tinakaipukusan ti tao, daytoy laeng agdama nga biag. Dahito na pisikalan na panagbiag, agpay iti pisikal nga panagbiag tayo. Isu dayto iti nakaipukusan ti tao. Ket no maypay iti na espirituan, saan unay nga ikikan dayto iti tao iti patigna. Tanwapay nga ibaga tayo, tenmi nga papagayam, nga tinaimbaga tamag, para kadagiti na espirituan na biag tayo, para kadagiti karkarwa tayo. Ket naimimbag game DJ para iti na pisikalan nga panagbiag dito agdamalangin nga panagbiag gapo ta iti paset tinasanto na surat ipakita na tenmi nga papagayam nga tibiag tayo nga agdama DJ na pisikalan nga panagbiag tayo iti dayti nga lubong nga iso nga ipangpangruna dagiti adu nga tattao ipakita tinasanto na surat nga dagitoy ket temporaryo laeng. Nga po tayo Kristo, mabasa tayo iti kunana iti Matthew kapitulo 6 bersikulo 19 ken iti 20 nga kunana ay tenmi nga papagayam. Saan kayo nga agurnong kadagiti gupgupit nga agpay kada kayo diti daga? Isu at tisanga ken tilati dadaelen dayda. Ken isu adagiti mananakaw kalyenda ket takawenda. Ngem agurnong kayo kadagiti gupgupit sa dilangit. Isu at tisanga ken tilati di dadaelen. Ken iso dagiti manakaw di dakalyen ken takawin. Iti dayti nga paset tenmi nga papagayam makita tayo nga DJ paka seknan unay ti tao dayti agdama nga biag. Iso iti kuna nga agpay iti napisikalan panagurnong kadagiti kasapsapulan iti dayti biag dagiti material nga kinabaknang nga kasapulan. Isu daytoy iti kunang pagpukusan ti tao dagiti adu nga tattao. Ngem ni Apo tayo Kristo impakita na nga ti adadda kuma nga urnongen ti tao ket dagiti gupgupit wenno kinabaknang nga nailangitan.
Saan na nga kahit nga sawen nga palitan na tayo tiyapo nga agurnong kadagitoy nga kinabaknang takasapulan tayo nga dagitoy dagiti material nga banag para iti panagbiag tayo ngagdama iti daytoy nga lubong. Ngem ti ipakpakita dito iti tiyapo nga saan kumanga isu daytoy iti pangruna ti tao. Ta agbalin nga nakakaasi ti maysa nga tao nga mangipang pangruna kadagiti banbanag ngagpay kenkwana iti daytoy nga lubong. Gapo ta iti paset tinasanto na surat kunana ayten mi nga papagayam san tayo nga matagikwa dagitoy iti kinagnanayon temporaryo laeng nga nated kada tayo. Temporary possessions dagitoy nga inted ti Apo kada tayo kinapudno na nga san tayo nga kukwa dagitoy impabulod laeng ti Apo kada tayo dagitoy dagiti kinabaknang nga nasapulan tayo adda kada tayo iti daytoy nga lubong. Iti paset tinasanto na surat iti libro ti Job kunana iti kapitulo 1 bersikulo 21. Ket kinunana lamu-lamu ak arimwar idi tiyan ni inak ket lamu-lamon to ti pagtungpalak inted ni Yehuba ket innala ni Yehuba bendito tinagan ni Yehuba. Dagiti belongings wenno possessions tayo iti agdama nga isu nga nagbanbanlugan tayo kasanuman iti kaduna detang material nga kinabaknang wenno dagiti achievements tayo iti daytoy abiyag dagitoy ket san tayo nga kukwa iti agnanayon naipabulod laeng kada tayo ayeten mi nga papagayam kinapudno na nga dagitoy ket kukwa ti Dios ta ti Dios ket isu nga rod iti namarswa kadagiti suamin ket iti anyaman na kadito mabalin nga mapukaw kada tayo dagitoy no alaen dijay akin kukwa nga nang ipabulod kada tayo. Tauray pa iti biag tayo daytoy biag tayo ket san tayo kukwa gapo ta kukwa daytoy iti Dios impabulod na laeng kada tayo ti biag tayo ayeten mi nga papagayam. Iti may kadwa Korinto kapitulo 4 bersikulo 16 aging gana iti 18 kastumet iti kunana iti daytoy apaset. Gapuna san ka mamaupay ngem uray ti tao makinwar kumapoy la kumapoy ti tao makinuneg mapabarungin aldaw. Ta tinalagaan na sa gabami apagkanitulaing agaramid kadagiti saan na marukod akangato kinagnanayon na kadakkel ti dayag. Idinto di kam kitain dagiti banbanag makita. No diket dagiti saan na makita ta dagiti banbanag makita sanda mataginayon ngem dagiti sana makita mataginayon da. Iso nga napatak DJ kuna ni Apostol Pablo nga DJ kasasad tayo nga pisikal dito kinwara kinatao tayo kaya tayo manon saan kumapoy aging gana nga alayan ti Apo DJ biag ngem pabulod na kada tayo. Uray pay dagiti amin nga masapulan tayo DJ kuna nga achievements tayo iti daytoy biag dagitoy ket temporary laeng dagitoy dagiti banbanag ngagpay kada tayo iti agdama nga panagbiag ngem dagiti banbanag nga makita dagiti sana makita nga dagitoy dagiti agpay kadagiti biag tayo na espirituan para kadagiti karwa tayo dagitoy kuna ti paset tinasanto na surat dagitoy isuda iti mataginayon ayeten mi nga papagayam. Isugapuna nga ni Apo tayo Kristo kinunana nga ti tao nga mangipang pangruna iti agdama nga biag deti na pisikalan laing nga panagbiag kunana iti Matthew iti kapitulo 16 iti bersikulo 26 kasto iti kuna ni Apo tayo nga Jesucristo. Tanya ti magunguna ti tao no maalanan to ti amin na lubong ket mapukaw nan tumet ti karuana wenno anya ited to ti tao sukat iti karuana. Iso nga awan iti serbina ayeten mi nga papagayam maala tayo man ti amin nga tarigagay tayo iti dayti nga lubong ti biag tayo agdama. Gem hantayo met nga inikan iti importansya patig na DJ para kadagiti karwa tayo. Anya kuna ni Apo tayo Kristo. Anya magunguna ti tao maala naman ti amin na lubong no ti kasukat na isuntumet ti pan nakapukaw iti karwa na. Iso nga eten mi nga papagayam. DJ kaimbagan nga damag. Iso nga linaon iti paset tinasanto na surat
nga dayto iti agpaay kadagiti na espiritu na bibiyag tayo. Isu dayto iti adadda kuma ngaykan tayo iti patig na. Tapno iti kasta DJ masakbayan dagiti karruwa tayo ket agtungpal iti kuna nga natalged wenno napintas nga kasasaad eten mi nga papagayam. Anya ngamin iti naimbag nga damag nga sarsaritaen iti paset tinasanto na surat nga may paay kadagiti na espirituwa na bibiyag tayo. May paay kadagiti karkarwa tayo eten mi nga papagayam. Iti naimbag nga damag nga sarsaritaen iti nasanto na surat nga kayat ti Apo nga may pangeg ken maamuan dagiti suamin nga tattao. So deto iti may papan iti ebanghelyo ni Apo tayo nga Hesukristo. Ta DJ ebanghelyo ay ten mi nga papagayam wenno gospel ti kayat nasawen good news wenno naimbag nga damag. So deto iti kay papanan iti termino nga gospel wenno ebanghelyo. Good news. Deto ket naimbag nga damag ngagpaay para kadagiti amin nga tattao. Ta apay ngamin nga daytoy ket may bilang nga naimbag nga damag. Iti Roma kapitulo 1 bersikulo 16 kastoy iti kuna ni Apostol Pablo. Tadyak ibain ti ebanghelyo. Ta isu ti pannakabalin ti Dios amay paay ti pannakisalakan ti tunggal maysa mamati umunay ti Hudyo ken iti met Grego. Iso nga ti ebanghelyo naimbag nga damag daytoy ket may bilang good news na yung pagkatamag ay ten nga papagayam gapo tayo sudetoy ti pannakabalin ti Dios nga may paay ti pannakaisalakan iti tunggal maysa nga mamati. Anya ngamin iti linaon dayto nga ebanghelyo nga isu iti pannakabalin ti Dios ngagpaay ti pannakaisalakan dagiti karkarwa ti tao karkarwa tayo. Iti surat metlaing ni Apostol Pablo iti umuna nga Korinto kapitulo 15 isu daytoy iti linaon iti ebanghelyo na Apo tayo Kristo ay ten mi nga papagayam kapitulo 15 bersikulo 1 aging gana iti 4. Ipalawag kumanen kada kayo kakabsat ti ebanghelyo ngin kaskasabak kada kayo isumet nga inawat yo isumet nga yan yo as sititibker ket gapuken kuana may salakan kayo nikutan yung agnanayon ti sao ngin kaskasabak kada kayo malaksid no namati kayo nga baring-baring. Tay muna, inyawat ko kada kayo, tinawat kumet. Ni Kristo na tay, gapu kadagiti basbasol tayo, kas mayalubog kadagiti sursurat. Ket netanem, ket nagungar, iti may katlong aldaw, kas mayalubog kadagiti sursurat. Isu detoy iti panangipalawag ni Apostol Pablo, iti linaon ti ebanghelyo ni Apo tayo Kristo. Nga isu detoy, kunana iti pannakabalin ti Dios, nga may paay ti pannakaisalakan, iti tunggal maysa. Linaon dayto nga ebanghelyo ay ten mi nga papagayam dagiti sao wenno bilbilin ni Apo tayo Kristo. Iso nga naikasaba nangigan dagiti taga Korinto nga naikaskasaba ni Apostol Pablo iti ebanghelyo nga kunana iso nga inawat da pinati da nagtulnugan da ket no salimetmetan da ngagnanayon DJ sao nga naikaskasaba kadakwada ti sao ni Apo tayo Kristo nga linaon ti ebanghelyo ket maisalakan da. Iso nga daytoy iti pakaisalakanan ti tao di ebanghelyo ni Apo tayo Kristo ay ten mi nga papagayam. Kastamet nga daytoy nga ebanghelyo di pannakabalin ti Dios. Iso daytoy iti pannakatay, pannakaitanem, ken panagungar ni Apo tayo nga Kristo. Kas adda nga naisurat iti nasanto na surat ay ten mi nga papagayam. Ni Kristo na idaton di krus natay na itanem kinagungar iti may katlong aldaw. Isu dayto iti pakabuklan ti ebanghelyo ni Apo tayo Kristo pannakabalin ti Dios ngagpaay ti pannakaisalakan dagiti suamin nga mamati. Kasano nga maddaan dayto iti pannakabalin tapno iti kasta ti tao magunudan na iti pannakaisalakan. Ta saan na met nga kayat nga sawen na iten mi nga papagayam nga idi ni Apo tayo Kristo ket addan nga naidato ni Cruz. Jemeten nga naisalakan nga automatic iti tao. Hanakas jay iti suro iti Biblia. Eten mi nga papagayam. Gapo tadu iti mamati
nga idinay dato ni Kristo di krus, nagunudan met 10 tao, iti panakisalakan. Ti ebanghelyo ag epekto, madaan iti bileg wenno panakabalin. Bayeten iti DJ kuna nga panagtulnog tayo, panangaramid tayo, kadagiti inted ni Apo tayo nga Hesus Kristo nga bilbilin, nga linaon met laing daytoy iti ebanghelyo, ayten mi nga papagayam. Iso nga iti Hebreo, kapitulo 5, iti versikulo 8 ken iti 9, kasto iti mabasa tayo. Uray pay no isu ti anak idi, naadal na ti panagtulnog gapo kadagiti banbanag alinakam na. Ket idinto nga naramid nga wan pagkurangan na, nagbalin nga isu ti nakinaramid ti agnanayo na panakisalakan, kadagiti suamin nga agtulnog ken kuana. Iso nga daytoy nga ebanghelyo ay tenmi nga papagayam, linaon na daytoy dagiti sao wenno bilbilin na Apo tayo Kristo, nga daytoy ket na imbagadamag, nga kayat na nga maipakam mo mangigan dagiti amin nga tattao, nga no ti tao pagtulnugan na dagitoy. Iso daytoy iti mangted kada tayo, iti panakisalakan, DJ panagtulnog tayo ken Apo tayo nga Hesus Kristo. Iso nga no DJ ko na nga no maikasaba, may yadal kada tayo ti ebanghelyo. Gapo ta iso daytoy timbilin na Apo tayo nga Hesus Kristo may kasaba kadagiti so amin nga tattao. Idi umuli wenno agsubli sunan iti langit. Binilin na dagiti apostol nga kinunkunana kadakwada iti Marcos iti kapitulo 16 iti bersikulo 15. Inkay iti so amin nga lubong ket ikasabayo ti ebanghelyo iti so amin nga parswa. Iso nga ni Apo tayo Kristo. Tarigagay na nga ti ebanghelyo daytoy ti may kasaba, may pakammo kadagiti so amin nga tattao. Anyaman nga puli iti tao, anyaman nga nasyon. Daytoy ket nembagadamag para kadagiti so amin nga tattao, ayten mi nga papagayam. Uray pay iti surat ni Matthew iti kapitulo 28 iti bersikulo 19, kunana may titikastoy. In kayo nga rud ket pagbalinen nyo nga dadalan dagiti amin na nasyon, abaw ti saranyo ida tinagan ti Ama ken ti Anak ken iti Espiritu Santo. Iso nga no may kasaba kada tayo ti ebanghelyo, maipangig kada tayo. Ibilang tayo nga daytoy iti kaimbaga na damag. Nga tarigagayan tayo nga mangigan, ayaten mi nga papagayam, para gapo ta daytoy ket agpaay, para iti panakisalakan, dagiti karkarwa tayo. Iso nga ti umuna, nga ramiden ti tao, no may kasaba iti ebanghelyo, kasapulan iti dumngeg, di jay panagdingeg. Naladingit kuna tayo, gapo ta adu dagiti pangyawisan tayo, iti panikasaba tayo ti ebanghelyo ti Apo, gemman mano dagiti mayat ngagdingeg. Dagiti Bible study, manmano iti mayat nga makipagadal, iti sao ti Apo. Ay ten mi nga papagayam, nga magyaman tayo, iti bayten iti radyo, mabalin tayo nga ikasaba dahiti ebanghelyo ni Apo tayo Kristo ket mangigan dagiti adu nga tattao. Iso nga ti umuna nga ramiden ti maysa nga tao no may kasaba ti ebanghelyo ket iso iti panagdengig na. Iti Roma kapitulo 10 bersikulo 17, kasto iti kunana iti daytoy nga paset, eten mi nga papagayam. Iti kasta ti pamati ag tao diti panagdingeg, ket ti panagdingeg ag tao gapo iti sao ni Kristo. Iso nga DJ panagdingeg, iso daytoy iti mangpatawod iti pamati. Nga iso nga sapsapulen ti Apo nga pamati nga makayayo ken kuana. At DJ dinggin tayo nga sao ti Apo, iso daytoy iti patsin tayo. Ay ten mi nga papagayam, iso nga kunana, di jay panagdingeg, agtaod gapo iti sao ni Kristo. Iso detoy iti pakapatawudan, ken pakipandasyonan, di jay pamati, nga sapsapulen ti Apo, iti tunggal may sa kada tayo. Iso nga kasapulan, iti dumngeg, no may kasaba ti ebanghelyo, kasapulan nga patsyen tayo, ti sao ti Apo, patsyen tayo nga ni Apo tayo Kristo, iso natay, naitanayim kinagungar, tayo sudeta iti nimbagadamag, eten mi nga papagayam. Kastamet
nga ibilin ti Apo nga kasapulan nga agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo. Aramid kapitulo 17 iti bersikulo 30. Kastoy man iti kunana iti deti opaset. Dagiti ngarud tiyempo ti kinakuneng pinalabas ti Diyos ida. Ngem ita ibilin na kadagiti amin na tao, kadagiti so amin nga diso nga agbabawi da. Iso nga paset di bilin ti Apo kasapulan iti pamati kastamet panagbabawi kadagiti basbasol tayo. Bigbigen tayo nga datayo ket nagbasol. Gaputa isudeta iti napatak nga mabasa iti Santa Biblia nga awan iti tao nga nalinteg iti matang ti Dios. Eten mi nga papagayam. Kahit nasawen nga DJ panagbabawi isardeng tayon dagiti agarami iti basol. Dagiti dakes nga banbanag nga iti matang ti Apo. Isardeng tayon iti panagaramid kadagitoy nga may bilang nga kinadakes iti imatang ti Apo. Isu DJ iti kuna nga panagbabawi. Ken kastamet nga ibilin pa iti Apo nga kasapulan nga ipaduyakyak tayo ni Apo tayong Jesucristo. Iti metlaeng Roma kapitulo 10 kapitulo 10 bersikulo 9 ken iti 10. Kasto iti kunana iti daytoy apaset. Eten mi nga papagayam. Agsipod tanoy pudnom babayan ti paragsaw. Ani Jesus isu ti Apo ket patyem iti puso mati Dios pinagungar na kadagiti natay. May salakan kanto. Tabuyugen ti puso no mamati ti tao tapno makaugunod ti kinalinteg. Ket iti ngiwat ti panangiramid ti panangipaduyakyak amay pay ti panakisalakan. Iso nga sapsapulen ti Apo pasul tayo. Gem ipaduyakyak tayo ni Apo tayo Kristo nga iso ti anak ti Dios. Ket ti maudi nga bilin ngented ti Apo tapno iti kasta magunudan tayo ti panakisalakan ayeten mi nga papagayam. Ijay Marcos kapitulo 16 bersikulo 16. Ti mamati ken ti mabautisaran may salakan to ket ti saan mamati madusaan to. Isu dato di kanain mi nga kasabay ti deti programa. Gabete ni panagtulnog tayo ije bautismo ng bilin ni Apo tayo Kristo. Mabautisaran tayo itinagan ni Apo tayo Kristo. Gapo ta iti didya nga tiyempo nga magunudan tayo iti panakisalakan. Nga isu dato iti panakapakawan wenno panakapunas dagiti basbasol tayo iti imatang ti Apo. Iti Aramid kapitulo 2 bersikulo 38 kasto iti kunana iti daytoy apaset. Ket ni Pedro kinunana kadakwada agbabawi kayo ken mabautisaran ti tunggal may sa kada kayo. Itinagan ni Jesucristo amay paay ti panakikat dagiti basbasol yo ket awatin yun to ti parangkap iti Espiritu Santo. Iso nga iti tiyempo ti panagbautisar tayo panakabautisar tayo itinagan ni Apo tayo Jesucristo. Ditoy nga madalusan tayo kadagiti basbasol tayo. Tati bautismo ng bilin ni Apo tayo Jesucristo. Kunana ti paset tinasanto na surat may paay iti panakikat dagiti basbasol yo. Isudeta iti bilin kondisyon ni Apo tayo Jesucristo nga linawon ti ebanghelyo nga kasapulan nga pagtulugan iti tao. No taligagay na iti pudno nga panakisalakan ayten mi nga papagayam. Ket kalpasan na nga mabautisaran tayo, ti Apo inayo na tayo ti iglesia na, ket ti Apo nga agserbi tayo kenkwana, agingga nga saan na nga laen deti biag, nga impabulod na kada tayo. Apokalipsis kapitulo 2, iti bersikulo 10. Agtalged ka, agingga ken patay, ket itdekto ken ka iti balangat iti biag. Saan nga narigat nga pagtulnugan, dagito nga bilbilin ti Apo, nga linaon iti ebanghelyo, ayten mi nga papagayam. Gapo ta isu detoy iti bilin nga gapo ti Apo tibiyang ti tao agpakumbaba ket pagtulnugan na dagiti bilbilin. Gapo ta isu detoy iti mangipakita DJ panagtulnog tayo iti ebanghelyo. No adda iti naimbagatamag nga isuro ti Biblia. Addamet iti dakis adamag eten mi nga papagayam. Anya daytoy nga dakis adamag. Iti may kadwa nga Tesalonica, kastimet iti mabasa tayo. Iti kapitulo 1, bersikulo 8 ken iti 9. Abalsen na dagiti saan nga mangammoy ti Dios ken di agtulnog iti ebanghelyo ni Apo tayo nga Jesus. Isuda madusa danto iti agnanayo na panakapukaw. May sinada iti sangwanan ti Apo ken iti dayag ti panakabalinda. No saan tayo nga pagtulnugan ti ebanghelyo ni Apo tayo Kristo. Anyak kuna iti paset tinasanto na surat madusa
dagiti tattao iti agnanayon na panakapukaw, maisina ti tao iti sangwanan ti Apo, ken iti dayag iti panakabalin na, iti agnanayon ayaten mi nga papagayam. Iso, ngitata dapay iti gundaway, san tayo kumanga patangkinin, dagiti puspuso tayo, tapno iti kasta, dagitoy nga bilbilin ti Apo, pagtulnugan tayo, tapno magunudan tayo. Di pan nakisalakan, nga kayat ti Apo, agapo ti Apo kayat nga may salakan, titunggal may sa, ket amok ngay sumet deta, iti tarigagay, iti tunggal may sa kada tayo. Alawin ayaten mi nga papagayam, maminggaman iti oras tayo. Kitawisen kayo nga patuloy nga sumubaybay iti daytoy programa iti samarunumanin nga Domingo, tapno patuloy nga makabagadal tayo kadagiti sasaw ti Apo. Happy viewing ken ni Sir Jefferson Ramel. Ken kada kayo aminen nga papagayam ken kakabsat mi ken Kristo. Happy viewing and God bless to all of us.